السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، ثم أما بعد. Yiwet n lafa ijtimaɛiyya ay aytma, yeɛni tekter taggara-yi mačči d kra. Tekter yeɛni taggara-yi mačči d kra. U lafa-yi ijtimaɛiyya ay aytma tesɛa lmacakil d imeqqranen. Acḥal i thudd d ixxamen, acḥal i tḍeyyeɛ d dderya, acḥal i tehlek d lmujtamaɛat d ssebba i xilla n lfawaḥic, d ssebba ixxamen n ccreɛ ččuren. عدة مشاكل وعدة هموم وغموم. Lafa-yi ijtimaɛiyya ay aytma nessen-itt merra, d inebran. D inebran. Ad d-yas argaz, yelli-s medden, yellan tettɛic deg uxxam imawlan-is, muɛazzaza mukarrama. Wa d-yas ad tt-iṭleb s lferḥ d ssurur. Mi ara tt-d-yawi axxam-is kra iseggasen neɣ kra n lechur, bal llan kra n wussan kan, ad tt-d-yerr axxam imawlan-is. Mudallala, muhina, ḥazina. Tella tettɛic deg uxxam imawlan-is, azuḥ-is ixuṣ. Azuḥ-is ixuṣ. Tettɛic muɛazzaza mukarrama. Yusa-d si flan i wakken ad iṭleb yelli-s-ayi s lferḥ d ssurur akken i d-nniɣ, bal yatadallalu ilayh. Ad s-d-yas akka akken i teqqar s wawal lɛali, walakin asmi ara ad tt-ikseb ad tili gar ifassen-is, ad ixdem fell-as lbaṭel. Wa ad itɛeddi fell-as, wa ad tt-ihun kra n leɛwam neɣ lechur neɣ iseggasen, ad tt-d-yerr i imawlan-is mudallala muhina. Ketren inebran ay aytma ussan-agi. Ketren inebran asmi i ḍeyyɛen lazwaj lḥuquq d lwaǧibat. Asmi i yella argaz iṭṭalab anagar lḥeqq-is, ittaǧǧa lḥeqq n ddexla-s. Asmi i llant lxalat ṭṭalabent anagar lḥeqq-nsent, ur ttɛeddint ara lḥeqq n yergazen-nsent. Ḍeyyɛen lḥeqq, lḥuquq d lwaǧibat gar irgazen d lxalat, d ayen i d-ittawin ay aytma inebran. كثر الطلاق, ikter inebran. Asmi i llan irgazen ur ɛeffun ara ayen i yellan d leɣlaṭ, ya d ameẓyan ya d tameqqrant, ur settren ara lɛuyub. Ad t-id-tafeḍ ittabaɛ anagar timeẓyanin timeqqranin, ma teɣleḍ terwi. Ikter inebran asmi i llan irgazen ur ttaggaden ara Ṛebbi lɛalamin, ولا يراعون شرع الله. Tiṭ tettɛeddi f ddexla-s, ya imma s tmaziɣt, ya imma s ikurtiyen, ya imma ad s-isemmeɛ anagar ur d-iwwi ara ad tsel, كلام القبيح والفاحش. Ikter inebran asmi i llant lxalat ur ttaggadent ara Ṛebbi lɛalamin. Wa tili سليطة اللسان, yettfuḥu uqemmuc-is, ur tettqadar ara argaz-is, ad teffeɣ akken tebɣa, ad tekcem akken tebɣa, tebɣa ad tesɛeddi ṛṛay-is. كثر الطلاق, ikter lebra. Asmi i llan imawlan ggaren iman-nsen deg ccɣel n lazwaj. Ad tafeḍ bab n uqcic yettḥerrid, yeɛni mmi-s yezweǧ, yesɛa dderya. Mazal ttɛassaḍ-t, atan tameṭṭut-ik akka, atan tameṭṭut-ik akka, atan tameṭṭut-ik akka. Neɣ ad tafeḍ deg lǧiha n tmeṭṭut, sawa'an bab n uqcic neɣ bab n teqcict, sawa'an d yemma-s n uqcic neɣ d yemma-s n teqcict, ggaren iman-nsen. Ad s-teqqar a yelli, balak ad kem-ixdem akka, ḥader iman-im akka, ur xeddem ara akka, ma yenna-m-d akka, balak akka. Ikter lebra n ssebba n wannect-agi, asmi i ran imawlan di leḥyat n dderya-nsen. Tayi d tamɛict-nsen, ǧǧet-tt ttsewwin akken bɣan. كثر الطلاق لهذه الأسباب. Ikter lebra asmi i yeqwa leḥsed, teqwa nnamima. Ad tafeḍ deg lǧiha n tmeṭṭut, yemma-s, ma yella teḥsed tameṭṭut n mmi-s, neɣ ma yella yesɛa isetma-s, wa tafeḍ tameṭṭut-agi n yemma-s, ur d-msawalent ara, mḥibbint ara, tkerh-itt, teḥsed-itt, teḥqed-itt. Wa tafeḍ ad tas-d am cciṭan. Atan tameṭṭut-ik akka, atan tameṭṭut-ik akka, atan tameṭṭut-ik akka. D acu d-yettawi akka annect-agi? Aql-ik tzerɛeḍ lbumba. Tzerɛeḍ lbumba, قنبلة مؤقتة. Aql-ik tzerɛeḍ lbumba, teɛṭa-s lweqt, qaḍiya n lweqt kan tettɛemmireḍ-tt. Menhu i tettɛemmireḍ? Ya tettɛemmireḍ argaz-agi, ya tettɛemmireḍ tameṭṭut-agi. Ad d-yas lweqt ad teṭṭerḍeq cwacu si lbeɛd. Wigi merra ayetma, asmi i nebɛed f ccreɛ Ṛebbi. Asmi i nebɛed f ccreɛ Ṛebbi, d ayen i d-ittawin akka annect-agi. D acu i d-ittawin? Tewweḍ ixxamen, tessipariḍ yir urgaz s tmeṭṭut. أعظم فتنة، أعظم فتنة i yettḥibbi cciṭan d annect-a. Sellem-as i yetma i ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم. Iqqar-d ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: إن الشيطان يضع عرشه على الماء ويبعث سراياه. Cciṭan, Iblis, إن إبليس يضع عرشه على الماء ويبعث سراياه. Yesɛa lǧunud-ines Iblis. Ittceyyiɛ-iten i lmuhimmat. Lmuhimmat-nsen ad ssefsden deg lqaɛa. Cciṭan d tayi lmuhimma-ines. Ad ssefsden deg lqaɛa. أدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة. Win ara d-yilin, ad t-iǧɛel Iblis من المقربين. Kul yiwen ibɣa ad iṣawed d netta i d lmuqerrab. Akken i llan ɛibad Ṛṛeḥman, akken i llan lmumnin, bɣan ad ṣṣawḍen, ad ssurḍun Ṛebbi bac ad ilin miqraben ɣur Ṛebbi lɛalamin. Ula d cciṭan akken. أدناهم, win ara d-yilin iqerreb ɣur-s, أعظمهم فتنة, win ara d-yilin, yeɛni, ixdem lfitna d tameqqrant. فيجيء أحدهم, ad d-yas yiwen seg-sen, ad s-yini: فعلت كذا وفعلت كذا وفعلت كذا, ad s-yini: ما صنعت شيئا. Sani ur texdimeḍ ula d kra. ويجيء أحدهم فيقول: ما تركته حتى فرقت بينه وبين زوجه. سبحان الله. Ad s-yini: ur t-ǧǧiɣ ara deg lehna, tebɛeɣ-t. وساوس الشيطان. Ad s-yini: tebɛeɣ-t, ur t-ǧǧiɣ ara deg lehna. Ssawḍeɣ armi dayen ferqeɣ gar-asen. فيقول له الشيطان: نعم أنت، أرواح. Arwaḥ d amkan-ik daya ɣur-i. Ad s-yini: kečči, oui. Iwacu ay ayetma? Li'annu imedraren akken i ɣ-d-nniɣ deg tazwara, d wayen i yetthuddun ixxamen. D wayen i yetthuddun ixxamen. Ma yella argaz ihudd axxam-is s ufus-is, d acu ara d-yawi? Ad iḍaɛ netta, wa tḍaɛ ddexla-ines, wa ad ḍaɛen dderya-ines, wa ad annect-a i d ssebba tacattut labna, wa bidayat inḥiraf labna. Mi ara d-ilin dderya ur d-ufan ara imawlan-nsen zdat-nsen, d winna i d abrid amezwar i linḥiraf. Ad ibdu ad inḥaref, yekcem yir iberdan, ya d la drogue, ya d ccrab, lḥayat-is tḍaɛ. Imawlan-nsen ur d-mmezgan ara amek netta yebɣa, illa man raḥim Allah. Anagar winna i yerḥem Rebbi lɛalamin. Ssebba wakk annect-agi, ččuren dar lɛaǧaza. Argaz mi ara d-yili meqqer deg leɛmer, ulac win ara d-isqumen zzay-s, win ara t-ijemɛen. Tameṭṭut mi ara d-tili tḍeyyeɛ ṭṭes, ulac win ara d-isqumen zzay-s, win ara tt-ijemɛen. Dderya mi ara d-tili, ulac win ara d-isqumen zzay-s, win ara t-ijemɛen. Akka annect-a i d-yettawi lmujtamaɛ yatafattat wa yatacattat wa yakunu fi xaṭar. Twalam ay aytma? Xaṭer imedraren. فيا من تريد الطلاق، فكر ألف مرة، لأن ṭṭalaq-agi ay aytma, imedraren-agi d ccreɛ Rebbi lɛalamin, ḥeqq. Walakin ijɛel-it Rebbi lɛalamin axir marḥala. Qqaren-as lḥal aneggar, ḥulul. Tujad ɛiddat ḥulul. Mačči d ass-agi, ncallah, balak, ncallah, di ddurus nniḍen ad d-nefk kra n lḥulul. Walakin ijɛel-it Rebbi lɛalamin lḥal aneggar. Fa winna i izeddmen i yimedran, xemmem mliḥ. Annu tameṭṭut-agi, إن أساءت إليك يوما فقد أسرتك أياما. Ma yella tameṭṭut-agi txeddem-ak lmal yiwen wass, ɛlem belli txeddem-ak lxir, xir n wussan, ur ṭṭalay ara ɣer yiwen wass-nni kan. Ma yella txeddem-ak lmal yiwen cchur, txeddem-ak lxir d cchur, txeddem-ak lxir iseggasen. Fa ma yella tameṭṭut-agi ur terbiṭ ara zzay-s yiwen n lxuluq, ɛlem annu tesɛa xilla n laxlaq yellan axir n lxuluq-nni. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. الكمال لله. Ur tettafeḍ ara argaz ikemlen, ḥaca lillah. Ur tettafeḍ ara targazt, tameṭṭut i yellan tekmel. Fa ma yella teṭṭalabeḍ tameṭṭut ad tili tekmel, ili kečč i tkemleḍ. U ma yella kečč tesɛiḍ lɛib, tesɛiḍ nneqs, tɣelṭeḍ, ula tameṭṭut kif kif. Fa ma yella tkerheḍ fell-as akka-yi, ur terḍiḍ ara fell-as, balak tesɛa yiwen n lxuluq diri-t, ma yella tesɛa yiwet n ṭṭbiɛa diri-tt, ɛlem annu tesɛa ṭṭbayeɛ yiwet n lɛali-ten. لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. وقال ربنا جل وعلا: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Ur teɛlimeḍ ara amek ara k-d-yegg Rebbi lɛalamin tiwwura n lxir s ssebba n tmeṭṭut-ik. Wa kum-d-fkiɣ mital. Wa kum-d-fkiɣ mital. Mital waḍiḥ. Wa mital waḥid. Acḥal n waytmaten-nneɣ nessen-iten, yesɛa lmuckil waḥid d xala-s. Ar ɣur-s yettwala annu iɛya zzay-s. Tessker-as lḥayat-is. Tessker-as tamɛict-is. ولكن وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه للمستقبل خيرا كثيرا. Ssebba n tmeṭṭut-is, ifteḥ-as-d Rebbi lɛalamin tiwwura n lxir. Amek? Iqder-as Rebbi lɛalamin annu tameṭṭut-is ad tesɛu amur deg lwert. Deg imawlan-is neɣ deg jeddi-s, tewwi-d s lexber ar zdat. Lwert, nessen-it ay aytma, d lwert. Iqqel أغنى الأغنياء sebba wacu? N tmeṭṭut-is. Ibeddel Ṛebbi lɛalamin tamɛict. Qqlen ttɛicin di lehna, qqlen isekfa-ten Ṛebbi lɛalamin. Fa ay aytma, waya d Ṛebbi lɛalamin i d-yennan: وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Fa ma yella tameṭṭut-ik teɣleḍ, cci i d-iwin ad s-tefkeḍ ṣṣber. ولكن بعضهم للأسف الشديد أنه ma yella teɣleḍ tmeṭṭut-is, lḥal amezwaru i lebra. Umbeɛd ad d-yettazzal ɣer ccix, wala ɣer lfeqɛa, msefqaɛ waḥid d tmeṭṭut-iw, ur ɛlimeɣ ara amek i s-briɣ. La, la, mačči akka. Efk-iyi-d Ṛebbi lɛalamin lqawam, efk-iyi-d Nnabi عليه الصلاة والسلام lḥulul, efk-iyi-d ddawa, efk-iyi-d lɛilaj. Ɛla kulli, nniɣ-d mačči d akka annect-aya, d ass-a ara d-nini akka annect-a, balak ddurus i yi-d-iteddun, ncallah, ad d-nefk kra n lḥulul, kra n ddawa, amek ara d-iɛalej linsan timsalin-aya. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يحفظ أزواجنا. ربنا هب لنا من أزواجنا.